Hello guys, hanya halam sugono no ani katal vlog gai tini gai chung melao thanglai tongo tabuk gai norang nai tongdi jesa bo mela thanai nang phungai जों खरक ताम थांलाय दङ बु फाबाय बु साजके बामलाय जा आंखाय गल गल खिमि दङ गाय नरंनाय दंदि मेला कटर से एकदम गाय नरंना फुनुंगाय से गामजा आंखाय नायदि लिरो करि जा खारंगा सिनजासे गाय नाय दंदि खाय शक पायखा मेलाव का Oh gari jamu mani baca mani lama mani kaki panjang mungkin mani Allah selama para yang gari bangun borok bangun itu jaga si jaga ya mani lama sih mani borok selain tabuk khai mutai rok khulumbai paikha tabuk ka ongkhona nayo jamani norok nubi mangkhana borok je banglo nai di asta ke slai se jaga sunaya mukhi no kaisa se mani kaisa de khani paikha gaina nubi mangkhana je borok Mani shola takai arok pailana nayo boha painan hajago bisinga tangge chunge phataro turukha chung habliya inangha mui kuthung dogan pai to bokhai he gai obotabung no bono baja khainani pore songnai tambai songnai nang nai tongni ang nong jotto phunungo lu khlainani pore tabokhai sujanai jamani pore kai sujai pakai sudirok samrok bulai baja khainai gai nai tongni
takai arkai sa thapa gomung songnai arkai sa koira bai o abai milok songnani baga milok bokrok bai songna baga abo sakang bok sanai baja khaite khaite no songnai ke hor bo kai hinai dagi dagi songnani hinai koira thajago boksa kaplang ta kai nongnai tongni Lo. Samsa nai kam. mui beng difuni mui beng abo no muthungnai takai pore mai muthungnai mai bo tongo mai songjak cooker o chini alu rok ai sirungjak kho enkai abo lose sap khaisinai takai mai muthungo mui rok muthungbai khe phun difuni enkai abo baja khaite khaite baja khaite khaite mui songka enkai mui khai mui akho akhai baja khaibe kya rosun laijak milok bai kai jam buti rok ramai mundo bai kari mai janai rok ta mui melani jamin pai tongmani enkai chinko hoito jaya bade no thuka enkai phaike no enkai angke chaine no thok bongte hai thoktiro somkom angkai somke jago enkai jabai mai muthungoi kari pai takai toi box rok mui khai takbo mui akho bosoi munai silia buti siram liya. A few moments later. Mui buti rani pekha takai kari sinai enkai toi tungbo tungkha enkai toi tungrok tungkha enkai takai mai rok sasinai bondo khai toi bo box man okhai mui peng obo khai enkai bono bo sem rok enkai tak mai chalai nai Hello guys, I'm beginning here. Doka Akhir mau keluar sih yang bikin. 괜찮아? 괜찮아. Nunggu sampai berapa? Iya. Tukar.